saos. Bân pas angsal, sapè nèka sè ghi' ta' ghâdhuwi plang. Artèna, misalnya Durrahman aghâdhuwi sèttong. Ngènjhâm ka Sampang otabâ Bhângkalan, korè kassa ta' aghâdhuwi nomer. Nèka. Nomer dua, èngghi misalnya kanto nèka aghâdhuwi du pasar mè' dhâddhi pampa' kor lang-silang. Ngèrèng. Pa' anu bi' dhân ghulâ. Artèna padâ buru ka ghellâ' kassa, jân-lajân. Lha mangkèn, dhân ghulâ yang perlu dimusyawarahkan ka Haji Mamang. Haji Mamang nèka domisilinya pon mangkèn bâdâ è Beddhek, pon. Namong, sapèna nèka bâdâ è Sampang. Cuma Haji Mamang nèka tidak akan ikut lomba di Sampang, ngèrèng neng Pamekasan. Molaè dhimèn kan nèka kadhiyâ almarhum Ki Musahwi. Ki Musahwi nèka orèngnga bâru, cuman sapèna bâdâ è Podai. Nèka kèngèng. Dhâddhi, angsal è kadhiyâ Haji Mamang, jhâ' noro' seleksi neng è Sampang, lepas pabulat è Pamekasan. Ta' noro', noro', noro'. Artèna noro' orèngnga. Ngèrèng pola bâdâ sè laèn, bâdâ sè èusulaghi. Bah, Bah Kali, torè, Bah. Napa sè èusulaghi? Sè rèng pon ranta kabbhi. Tamba'an nèka. Pon sè ètanya'aghi kaulâ, mon terkait masalah bâru, kan tadâ' bâkto nèka Haji Mamang sanèka. Mon seleksi sanèka. Engko' dhika, engko' anu ghâllu. Engko' informasi dari anu, dari Juparit. Ngèrèng laèn. Iyâ, udah, mayu marèna antara Pak Khalil, dari Gunung, Gunung Jorong, mayu laèn. Gede. Nah, ini tak ingat, iya, iya, iya. Ghulâ bângkè masra'aghi anu, stempel. Stempel nèka. Misalnya kadhiyâ Pakong, kan ini belum di kabupaten. Dhâddhi, daftarannya mana sapè, soal apa milik, napa pas, kodhu serta ini. Kan ini beri besen, ya? Ya, bayar di kadi. Iya, beri besen. Warung, Ki. Larang juga, aman, yang betul. Di tengah, ri. Bel, bel, bel. Manabi tadâ' sè ètanya'aghi polè. Papangghiyân ka'dinto sareng ghulâ. Kèng, engko' atanya, Ji Mamang ngarep bârâmpa pasang? Dua deh, Pak. Dua pasang, ra. Berapa, Ji? Sepasang. Oh, sepasang, ya. Mun jân-lajân soguli, Ji Mamang. Ente waktu sih, kan, waktu kemarin kira 600. Cuk, yang capek, terus ketulan bani ghulâ, Pak. Saya kan ini kejang, Bos. Enten sè anu. Sè anu nang regi kita.